Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 17 di october. Ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Jenny Ray Derks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, esnan cu ta interesa pa join e industria creativo awor tin un plataforma, esta Q-Credits Business Academy, cu ta ofrece guia con pa prepara profesionalmente pa maneha un negoshi y usa tur herment pa establece un negoshi efectivo y duradero. Ademas, durante un control, DOE a kita varios di mashinnan cu ta usa pa haci ehercicio riba Linear Park pa motibu cu ta den mal estado of intencionalmente a kibra varios di e mashinnan. Tambe, cu tur honor, Hospital di Aruba ta recorda 25 aña di Coronary Care Unit, inversion grandi cu awe ta wak e mihor resultadonan den cuido pa e comunidad di Aruba. Y den internacional, Israel ta confirma cu a elimina e lider di Hamas, Yahya Sinwar, na Gaza. Israel awor ta haci un yamada pa laga e rehennan den poder di Hamas den libertad. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Durante conferencia di prensa semanal di Gobierno di Aruba, Minister di Economia, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel demisionario, señor Geoffrey Wever a anuncia un proyecto conhuntamente cu Credits Aruba encuanto Creative Business Academy. Minister Wever, hunto cu Natalie Harms, Branch Manager di Credits, ta elabora riba e proyecto. Nos ta bai kuminsá ku e Creative Business Academy. E Creative Business Academy ta un proyekto ku a originá di parti di Credits i ora huntu ku gobièrnu, gobièrnu aloká fondonan i Credits ta bai ehekutá e proyekto aki. E proyekto aki ta bai duna personanan ku ta aktivo den e industria kreativo òf esnan ku kier ta aktivo den e industria kreativo e posibilidat pa prepará nan mes mas profeshonalmente, siña kon pa manehá un negoshi i haya tur e skillsnan ku bo mester pa bo manehá un negoshi efektivamente. Nos ta hopi kontentu ku awe nos por anunsiá e Creative Business Academy huntu ku Credits i hopi agradesido na Credits pa koperá ku gobièrnu riba e proyekto importante aki. Na 2021 kaba Credits a introdusí un préstamo spesífiko pa e creative industry. Esaki a pasa na Boneiru i tambe na Hulanda, ku tabata un préstamo na 1%. I den e mesun manera Credits Aruba awe ta anunsiá ku nos ta kere den e potensial i desaroyo di e sektor kreativo di Aruba tambe. I p'esei awe nos ta anunsiá e programa Creative Business Academy, ku ta un programa ku awor spesífikamente desaroyá pa e kreativonan ku ta aspirá pa habri nan propio negoshi òf ku ya a kuminsá kaba pero ku ta deseá di ekspandé nan negoshi òf nan konosementu di negoshi. E programa Creative Business Academy ta un programa di dies siman bou guia di un dosente ku lo enfoká ariba desaroyando bo propio plan di negoshi i bo plan finansiero. Adishonalmente lo tin diferente seshonnan ku lo duna informashon di e proseso di habri bo propio negoshi i tambe kua ta tur e formanan di negoshi ku bo por eskohé p'e. Tambe lo tin tópikonan importante manera traha bo plan di merkadeo una bes ku bo ta start up bo negoshi. I na mes momento Natalie Harms di Credits ta duna di konosé kon abo por registrá pa forma parti di e Creative Business Academy i komo tambe Karina Wever di Kadushi Festival Aruba ta indiká ku n'e festival lo por presentá lokual a siña durante esaki. Desde awe òf desde awor aki mes e registrashon ta habrí i mi kier a hasi un invitashon na henter e sektor kreativo pa bai riba nos Facebook page. Bo ta haña un link pa registrá i tuma e oportunidat aki pa invertí den bo mes i bo kreatividat i bo negoshi. E kick-off di e programa mes ta kuminsá dia 19 di novèmber i desde e 19 di novèmber pa dies siman e lèsnan lo tuma lugá di seis or pa ocho or i mei. E festival, e fundashon ta eksistí dies aña kaba, e aña aki ta dies aña pasá ku nos a kuminsá hopi chikito. I den e añanan ei nos a ripará in de praktijk ku e creative entrepreneurs na Aruba ta Hopi biaha keda pegá un kaminda i nan no ta yega na por thrive, nan ta sobrebibí pero nan no ta krese i nan no ta bira hopi successful, tin ora door cu nan no tin e skills nan necesario pa por run un business na e manera e practico. Nan tin e habilidad creativo, nan tin ideanan super great, pero ta keda pega toch den e parti practico. Dus ora cu mi a conversa cu Natalie aña pasa over di nan idea tambe di e Creative Business Academy, di mes cu nos ta contento pa colabora cu esey. Y nos ta bay haci esaki den forma practico cu e personanan cu ta doen mee na e training por bin durante nos festival y pone loke nan a siña in de praktijk, dus cuminsa practice alvast nan skills nan cu nan a siña pa be a good business person. Dus esaki ta bay ta den e ultimo weekend prome cu Pasco. Nos lo anuncia e fecha dentro di poco, pero en todo caso nos ta hopi excited pa cuminsa cu e colaboracion aki. Dus una bes mas danki. Mi ke sey, mi kier a atrobe gradici Gobierno di Aruba pa e confiansa y e continuacion di un bon colaboracion pa haci e proyecto aki posibel y asina duna un empuhe importante pa e desaroyo di e creativonan of e industria creativo di Aruba. Durante e conferencia di prensa, director di DOW, esta Marlon Croes a comenta cu a haci un control riba e aparatonan di gimnastiek na Linear Park y a conclui cu nan ta den un estado malo y mester a kita nan. Ademas el a informa cu no ta solamente mantencion pero vandalismo a tuma lugar riba e aparatonan aki. Marlon Croes ta elabora mas. Nos a hasi un assessment riba nan un par di tempu pasá kaba i nos yega e konklushon ku nan ta den un estado basta malu ku bo no por hasi mantenshon drecha trese nan bèk den operashon, pa kual nos a konsiderá nan afgeschreven i ku nos mester bai over na kita nan. Esei ta ta e desishon ku nos a tuma i nos ta den kombersashon kaba ku un supplier pa e por bin ku pa nos por instalá mashinnan nobo ariba Linear Park. Pasobra ku bo ta hasi mantenshon i mashinnan nos mes ta konsiente ku nan tin por lo menos shete aña pafó den uso i nos tabata mantené e parti mekániko di djele ku nos tabata zòrg pa Bisa e beringnan tur e koning ku ta tin nuts en boltsen ta ta den bon kondishon tur esei pa pero despues el a bai estado deplorabel asina aselerá esei tabata bin dor di corrosion ku ta tuma luga i e ora a yega na e konklushon ku mihó bo pone nobo pa bo bai e proksimo tres sinku añanan i no keda forsa e mashina aki pa keda den operashon. No solamente ta mantenshon tabata ku pero vandalismo tabata hunga un ròl i manera bo menshoná si nos pone den bario e bario tin un komishon òf un fundashon ku ta hasi bisa vigilá e aktividat den bario ku nos por kombersá ku nan tambe pa wak kon nan por yuda nos kiko nan ta signifiká pa nos den e kaso ei. Durante entrevista, Errol de Freitas di San Nicolas Business Association a comenta cu riba djaweps shete di november lo organisa un forum cu di seis or y mei pa nuebe or di anochi caminda ta invita tur lider y candidato pa riba di brug pa intercambia ideanan pa San Nicolas. Ademas el a agrega cu ta hopi importante y mester revitalisa San Nicolas. Errol de Freitas ta elabora. Nos tin dia shete di november, nos tin un foro, nos ta bai organisá a Mireme Teresita Convention Center di seis or i mei pa nuebe or. Einan nos ta invitá tur lider i tur di nan kandidatonan pa pariba di brug, right, pa bin bo sa interkambiá di di nan aanpak pa pa San Nicolas. Kiko nan ta bin, kiko nan ta haña ta importante, enton tambe ku e kaminda ku nos por sigui traha huntu pa e mehorashon di San Nicolas, ku revitalisá San Nicolas. Nos tin ku zòrg, nos tin ku zòrg. Pa San Nicolas haña mas lus. Nos tin ku zòrg ku tur e edifisionan abandoná den San Nicolas. Nos tin ora bo ta partiendo tereno pa negoshi, ban wak, ban kuminsá duna e bruin gebidennan afó. Nos tin ku tuma e e e tur e terenonan den Colony. Nos tin ku, nos no por tene nan asina aki. Nos tin ku, gobièrnu tin ku tuma un desishon di di habri man, anto weta esun ku ta apliká, weta ken en bèrdat kier biba na Colony. Hasi estrikto pasobra e no mester un lugá Ku manera den e barionan ku hende por tira sushi i biba kon ku nan kier. Politico Otmar Oduber di partido PPA a tuma nota di e reunion di publico di Parlamento di Aruba y su persona opina tocante e manera con e parlamentarionan a desvia for di punto di agenda. Segun señor Oduber ta lamenta di mira con un parlamentario ta yama otro pa corupto. Señor Otmar Oduber ta duna su punto di bista tocante e reunion publico di Parlamento. Uno, of como gobierno bo no ta respeta Parlamento, of di dos, abo como Parlamento no ta respeta of haci bo mes wordo respeta cu bo decisionnan manera cu a tuma lugar aki. Den cualkier pais civico, ya caba awe mainta trempan e minister ken ke por ta, den momento cu tin un decision di Parlamento mester a entrega su carta di retiro pa dje forma ey e bisa cu apesar di cu mi ta demisionario, Apesar ku e gobièrnu a bai kas pasobra tin un elekshon, mi no por sigui den e stul sintá ta tumando desishon na manera ku nada no a pasa, siendo ku mi no tin un mayoria ta sostené mi den parlamento. E kos ki ta unheard of, no ta skuchá, e no ta étiko, e no tin nada di prinsipio ku nele. Di dos, ora bo mira ku den e gobièrnu aki, fuera di e minister ku ta wòrdu atendí ayera, Bo ta scucha den den parlamento ayera un miembro di parlamento cu ta cuestiona den e caso aki minister Endy Croes ta un persona cu tin su candidato number dos manera cu awor a wordo treci dilanti awor un partido nobo supuestamente aki nan na Aruba cu ta bin cu un mentalidad nobo pa futuro. Pero bo tin un minister, cu tur respet pa señor Geoffrey Wever den e caso aki, cu anochi ta bebe biña cu su lider nobo cu e ta bay eleccion cune, pero mainta e ta bebe koffie den e caso aki cu señor Endy Croes, sinta den un conseho di minister caminda cu su persona bisa cu e no por traha cu e gobierno aki, cu e no por a ehecuta su plannan cu e gobierno aki, pero ta keda sinta si Den Conseho di Minister, hunto cu esnan cu el a bandona, no ta forma parti ni di partido A ni di partido B, ke bene acaso aki ni di Raiz ni di mep, al contrario publicamente a bisa cu ta cu partido Futuro, pero ta keda sinta den e stoel di gobierno ta sigui usa fondonan di pueblo di Aruba pa propaganda su trabou, ta sigui tuma decisionnan na un mesa sinta den Conseho di Minister cu hendenan cu el a bisa ku e no por a traha ku nan mas ku ta p'esei e ta bai i sintá na mesa ku hendenan ku su lider den parlamento ayer anochi a kala katagolisá komo korupto, a bah'é komo minister, pero e ta keto bai sintá den e konseho di minister ei banda dje korupto ku su lider den e kaso aki a bisa ku ta katagolisá señor Endy Croes ayer anochi den parlamento. E mundu aki ta riba su kabes, e parlamento aki ta riba su kabes. E gobierno aki ta riba su cabes y lamentablemente bo ta poniendo cu e pueblo di Aruba tambe ta pasa un berguensa nacional cu ta unheard of. Y ora nos bolbe e seccion Na Caminda pa Bo Voto 2024 ta presenta e segmento informativo Eleccion Plus. Tambe diferente instancianan social a participa na un evento organisa pa e Social Work and Development di Universidad di Aruba. Nos ta bek mesora ku mas notisia. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Djabièrnè awo, RCA ta enfrentá SV Unistar pa ocho djanochi. Ayer anochi, Partido Movimiento Electoral di Pueblo a anuncia dos candidato nobo pa eleccion 2024. Dos candidato cu tin experiencia den cultura y deporte. Den un entrevista, René Kock y Aldrin Lampe ta elabora mas riba con a yega na e decision y kico ta e vision. Desishon eigenlijk ta un pashon di mi fe chikito ora ku mi a kuminsá ku mi edatnan di diesinku aña ku mi a drenta e hala hubenil di mep ku ta Hubentut Orguyoso i Talentoso. Djeinana huntu ku mi pashon di kultura di chikito ku mi ta partisipando i te ainda na grandi tur hende konosé komo e mener di kultura ku ta sinta para bai distrikto pa distrikto, skol pa skol tresiendo informashonnan di nos folklor i konservashon di nos kultura. Anto esaki huntu ku mi área polítika nos a uni nan dos huntu ku a tuma e desishon pa e aña aki si subi riba lista pa asina skohe mep tambe pa sigui ku e bon trabou i lokual ku ta trata hiba nos Aruba den un mihó kaminda i konservá nos kultura. Ami ta un hóben ku ta tresiendo e vosnan di lokual ta trata nos grandinan i nos chikitonan. Permití mi ta e brug di transparencia di nos herencia na nos siguiente generacion. Un voto deposita pa René Kock ta un voto deposita pa Aruba su cultura. Na comienzo mi decision no ta facil, mirando cu manera mi a splica, hopi biaha como hoben nan ta bisa politica ta un poco tin hopi atake personal of bo sa nan ta bisa dificil pa tuma e reto kinanan, pero mirando esey mi ta pensa como young professional mester tin un hoben cu ta tuma e reto. I ku por trese e vos dilanti tambe di otro hóbennan i pa nan por tin un figura ku nan por mira i bisa oke mi por relatá ku e persona aki pasobra den polítika aktualmente nos ta mira ku falta hopi di esakinan i mi ta mi ta atmirá tur e otro hóbennan ku tambe ta disidí di subi partidonan diferente partidonan pasobra ta tuma hopi kurashi pa por hasi esaki i asina nos por hasi e kambio na Aruba tambe pa e voice di e hendenan hóbennan por keda skuchá. Mi ta un hóben yòn mi ta bin ku ideanan inovativo mi ke skucha tambe ki idea tin entre e otro hóbennan i Boso por aserká mi pa esei. I manera mi a bisa den mi speech ku ban elevá ku Aldrin, nos ta inspirá, inová i impaktá. Televidente, mañan djabièrnè ta dia di entregamento di lista di e partidonan polítiko ku lo partisipá den elekshon 2024. Lider di partido PPA, señor Otmar Oduber ta elabora riba e orario cu e partido lo entrega nan lista di candidato djabièrnè awor. Nos en todo caso a tuma e decision cu nos ke hacié diferente, pasobra si bo kier ta diferente, bo actonan mester mustra esey for di cuminsamento caba. Nos lo entreg'é pa Djerosor en punto digital. Nos lo percorá manera ku e reglanan ta tambe ku promé ku bintikuatro ora despues di e fecha aki esaki ta wòrdu entregá den hard copy na Konseho Supremo Elektoral. I tambe i e diferensia ta pakiko nos ta bai ta na Fort Zoutman pasobra Partido Patriótiko di Aruba ku su think tank den e kaso aki pais huntu ku nos kandidatonan lo presentá Plan Nos Aruba cu ta un plan di 2025 pa 2050. Y den nos segmento di Na Caminda pa bo voto 2024 nos ta presenta Eleccion Plus cu tur informacionnan importante, historia y algun pronosticonan pa e proximo eleccion di dia 6 di december. Telearuba cu cobertura total y contenido confiabel. E elekshon na 2024 ta marka un momento polítiko krusial pa Aruba. Algun medio di komunikashon i komentarista a duna impreshon ku e señalnan ta ku mep ta riba e trayektoria pa sali e partido ganadó un biaha mas. Mep, bou di liderazgo di Prome Minister Evelyn Wever-Croes, a logra konsolidá su posishon den último añanan i a hasi esaki atendiendo ku diferente desafio sosial i ekonómiko. E panorama polítiko di Aruba ta karakterisá pa un sistema multipartidista kaminda mep i avp tin e liderazgo tradishonalmente. Partidonan chikito manera ta Akshon 21, Raiz i mas a logra voto i asiento den e último elekshon. Mep a sali e partido di mas grandi den e elekshon di 2021 ku nuebe di e 21 asientonan den parlamento. E próksimo elekshon no ta únikamente un lucha entre partidonan polítiko, pero ta tambe un referèndum riba e maneho di gabinete Wever-Croes riba tereno di rekuperashon ekonómiko despues di e pandemia, maneho di turismo i un medio ambiente sostenibel. Maneho di gobièrnu, partikularmente e aserkamentu pa stimulá kresementu ekonómiko via turismo i e aserkamentu pa atendé ku e problemátika di desperdisio lo mester ta sentral den kalke programa di gobernashon. Si mep logra mantené un mayoria, e lo fortifiká e posishon di Evelyn Wever-Croes mas ainda i lo krea e posibilidat pa ekstendé e maneho ku el a hiba te promé ku gobièrnu kai. E kontinuidat aki por ta atraktivo pa votadónan ku ta buska stabilidat. Oposishon, den e kaso aki avp, segun ekspektativa, lo por forma un desafio representativo na momento di konsentrá riba terenonan ku nan ta sinti ku e gabinete pasá a faya. E ambiente polítiko na Aruba ta yen di tenshon i ekspektativa, ya ku e resultado na desèmber lo determiná e direkshon di e pais pa próksimo añanan. Universidad di Aruba a organisa e dos evento di Carrousel Social organisa pa e Social Work and Development Program caminda diferente instancianan social a yega hunto pa asina bin hunto y duna e studiantenan di universidad tur informacion necesario. Jonathan Trinidad hunto cu Marloes Tekstra di Universidad di Aruba ta splica mas con e dia bay. Nos di Universidad di Aruba vooral, of specificamente Social Work and Development Program, a organisa su di dos evento di Social Carousel, na unda cu nos ta uni eri varios organisacionnan den e sector social, como tambe departamentonan cu ta traha den e sector social pa asina ey bin hunto y provee informacion na nos studiantenan. Y manera bo wak tambe pa bo, awe nos ta na APE, nos no solamente studiantenan di Social Work and Development, pero tambe di APE Salubridad y Servicio. E meta vooral di e evento aki ta pa por duna e studiantenan conocimento den e sector social. E ta parti di un di e materianan cu ta ser duna tambe cu ta e inleiding tot sociaal werk cu ta pa crea e fundeshi di e sector social bo por bisa y asina e ta duna nan e conocimento directo tambe di e diferente organisacionnan. Dus e meta mas tanto ta pa duna nan Ken ta e fundashonnan ku tin, ya, e departamentonan vooral den e sektor sosial, pero tambe den e kaso aki nan produktonan, servisionan, proyektonan en general ku e organisashonnan sosial ta ehekutá den e komunidat di Aruba. Het is fantastisch om te zien hoeveel organisaties uit het sociaal werkveld hier zijn gekomen. Voor de studenten is het een fantastische mogelijkheid om te oriënteren op waar ze uiteindelijk te kunnen komen te werken. En het is een mogelijkheid voor studenten om vragen te stellen in een hele mooie omgeving, waarbij ze ook kunnen vergelijken tussen de organisaties van het sociaal werkveld. En het mooie is dat ook studenten van de EPI hier vandaag zijn, waardoor we eigenlijk een samenwerking creëren voor ja, om studenten een zo goed mogelijke opleiding te kunnen bieden. Pa nos e ta hopi importante pa por brinda tambe e oportunidad aki den forma di un evento pa asina ey tambe sigui educa nos studiantenan cu ta futuro profesionalnan. Als social worker is het ontzettend belangrijk om opgeleid te zijn in interacties met mensen, kunnen omgaan met verschillende doelgroepen, weten wat jij als persoon brengt in, in de organisatie. En de enige manier om dat te leren is door stages. Daarom willen wij zo graag samenwerken met organisaties in het social work field, met de EPI, om ervoor te zorgen dat studenten zoveel mogelijk momenten krijgen in het programma, in de studie, om kennis te maken met het veld, maar daar ook te kunnen oefenen. In een stage is eigenlijk nog een veilige omgeving om fouten te kunnen maken en daarvan te kunnen leren. En in een stage leer je dingen die je niet in een klaslokaal op de universiteit kunt leren. Dus extreem belangrijk in de opleiding van social workers. Y abo ta cla pa bira e siguiente miyonario di Aruba cu Lotto Loteria di Aruba? Diasabra awor, 19 di october, ta bo chance di gana un total di 2 miyon 100 mil florin cu solamente 4 florin. Pasa cumpra bo ticket trempan pa asina bo tambe ta den e wega miyonario aki. Gana semper cu Lotto e Loteria di Aruba. Y mas aki rato gerencia y empleadonan a disfruta di e di 5 aniversario di Hyatt Place Airport Aruba. Tambe escenario di Cas di Cultura y henter elenco ta cla pa estreno di Grease, The Musical. Keda cu nos, nos ta back mesora. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours fresh control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Diasabra tardi, La Fama ta enfrenta Estrella pa 6 or y mei. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Ta exactamente 25 aña pasa cu a habri e prome Coronary Care Unit, CCU, na Horacio Oduber Hospital. Un inversion cu awe por ta orguyoso di dje paso Aruba a conoce su prome unidad di cuido coronario cu ta un departamento di hospital specialisa den brinda tratamento na pashentnan cu tin malesa di curason cu ta rekeri cuido di emergencia, cuido critico. Cu tur honor, hospital ta recorda 25 aña di Coronary Care Unit. Bo curason ta nos preocupacion. E tabata un team cu a pusha. E tabata na cuminsamentu hopi manera cu kimi ta bezig, pero a lo largo nos a haya rode lijn anto cu nos ta proud. Nos ta proud di NCCU. Mi ta hopi contento, hopi dankbaar na Dòkter Laclé y Dòkter Van Leeuwen y e cardiologonan cu ta den e team di awendia. Motibu prinsipal ta ku e kantidat di pashèntnan ku ta hayando problema ku kurason a subi drástikamente i nos mester a bin ku otro metodologia pa trata e pashèntnan ei den hospital. Wèl, e tempu ei nos tabatin dòkter Suberkrop tabata bin over for Kòrsou. Nos tabatin dòkter Bloem tambe ku tabata traha na Aruba i nos tabatin dòkter Van Leeuwen, prinsipalmente huntu ku dòkter Casper Laclé. Anan ta e mas tantu e personanan ku a bin ku e inisiativa ei pa bin ku e kambionan riba e tereno di kardiologia. Nos a disidí e ora ei huntu ku e hoofdverplegingsdienst e komishon ku a lanta pa mi zòrg pa kuantu personal nos mester pa traha e ideanan, ki sort di opleidingnan mester tin, ki sort di aparatonan nos mester usa. Tambe nos mester hasi un invershon basta grandi pa kumsa ku nele i el a mustra debidamente ku el a traha bon. E doel di un coroner care, hopi hende no sa esei, ta wak ora un hende haña un atake kurason, un hartinfarkt, bo no ta muri di hartinfarkt, bo ta muri di komplikashonnan di hartinfarkt. Despues di a bin ku e visi i a sinta brainstorm kiko por hasi, a yega e turno pa bin ku un opleiding pa nos por tin enfermeranan spesialisá riba kardiologia. Anto asina ku yudansa di Frans George Rodriguez, e kardiólogonan, Regentenraad, tur hende ku a envolví nan mes den esei, nos a kuminsá ofisialmente na sèptèmber 98 ku e opleiding. E kambio grandi ku nos a haya di e pashèntnan kon nan tabata wòrdu tratá ántes i awendia, despues di 99, ku e tempu ta bira hopi mas kòrtiku, dus nan ta wòrdu atendé hopi mas lihé. Si ta un atake di kurason, e kaminda pa yega Katisasi Kaba ta hopi mas korto. Nan ta bai di biaha, dus nos no mester pensa riba ban manda Colombia, dus esei a kai afó. Nan ta wòrdu tratá hopi mas lihé ku e konsekuensia ku nan por yega kas hopi mas lihé. Si mi kompará ántes kiko mi tabata sa, anto den e bintisinko añanan ku a pasa kiko mi a siña, mi tin ku bisa danki na Frans, pasobra e tabata e unleaded fuel ku a pusha huntu ku e tim di e kardiólogonan pa nos por a yega asina leu. Anto tambe e reakshon ku bo ta haya di e pashèntnan. Esta ta pone bo sinti gewoon bon di palabra. Resientemente Hyatt Place Aruba Airport a selebrá nan di sinku aniversario huntu ku nan trahadornan. Un selebrashon yená ku entretenimiento, kuminda i muchu mas. Nos Telenoticia a entrevistá General Manager di Hyatt Place Aruba, señora Marjorie Calvo, Camina ta splica riba e trayectoria di Hyatt Place desde su inauguracion. El día de hoy estamos muy satisfechos de estar celebrando nuestro quinto aniversario. Hyatt Place Aruba Airport nació eh, como una idea en el año 2015, eh, cuando un visionario empresario quiso hacer un hotel diferente en esta bella isla. Eh, Hyatt apoyó su propuesta de negocio y así fue como nació este bello hotel. Luego de cinco años, eh, estamos muy satisfechos de haber superado muchos obstáculos, hemos aprendido mucho a lo largo del camino y hoy por hoy podemos decir que somos uno de los hoteles favoritos de los arubianos y estamos en el corazón de todos los arubianos en este momento. Eso es uno de nuestros proyectos igual para el futuro, seguir trabajando en que seamos el lugar preferido para todos los arubianos, para sus celebraciones, para sus desayunos y todas sus actividades corporativas también. Esperamos seguir por muchos años más en la isla, así como queremos eh, ser la opción preferida de nuestros visitantes, también queremos ser la opción preferida para todos los arubianos que quieran trabajar, siendo que para nosotros en Hyatt cuidar de la gente es nuestro mayor valor. Y eh, creemos en que en un lugar como Hyatt Place podemos desarrollar todos nuestros talentos y de ahí tener una carrera exitosa en, en el futuro. Resientemente Cas di Cultura hunto cu Ferdinand Frank a presenta Grease the Musical. Vicky Arens, directora di Cas di Cultura, a comparti informacion importante over di e musical espectacular aki cu lo tuma lugar dia 12, 13 y 14 di december proximo. Soñonan ta birando realidad dor di Grease the Musical, book by Jim Jacobs and Warren Casey. Esey ta locual nos mester bisa di e licencia cu nos a haña gratamente aña pasa cu nos mag di haci e obra aki na Aruba, cual ta un honor hopi grandi pa nos instancia, poniendo nos eigenlijk riba e mapa internacional di mundo pa cu musicals, pa cu Broadway y mas cu esaki Nos ta super honra y contento di por haci esaki cu talentonan netamente Arubiano, netamente local. Ke men un samenwerking hopi bunita cu nos ta bin ta haci cu Ferdinand eigenlijk hopi tempo caba y awor aki esaki ta envolvi Grease the Musical. Mi tin un par di aña caba ta haciendo musicals, nos a produci algun musical caba y pa mi ta un honor di por traha cu Cas di Cultura. Ora cu nan a avisa mi december cu nan ta bay produci Gris, ma mi kisa ma bula bay sa touch dak di Cas di Cultura. Ma keda hopi honra, mi ta contento tambe cu Vicky y full e team di Cas di Cultura ta confia den pa mi sa tur loke ta mi direccion. Y pa mi cu ta semper un honor di produci un musical cu ami ta bisa cu e ta epico. Pa mi sa nos tur ta corda tur e canticanan, nos ta corda tur loke tabata e bunita pelicula di John Travolta cu Olivia Newton-John, paz descanse tambe. Y mi ta pa mi sa hopi orguyoso di loke ta nos cast cu ta aki tras. Pa mi sa mi ta orguyoso di tur loke ta e talento hubenil ku no ta solamente nan ta bai ta aktua, nan ta bai baila, nan ta bai kanta, pues e muchanan aki ta super talentoso i mi ta sigur ku e musical aki ta bai bira un historiko, pasobra nos tur ta bai kòrda no solamente riba e bunita kantika pero tambe ku nos talento, ku nos hóbennan a bin i por produsí asina un musical di kalidat asina. Nos coachnan tambe, aparte di Ferdinand ku ta regisseur, Nos tin Nicole van Eer ku ta coach di kanto i di koro, nos tin Kevin Gumbs ku ta koreografo di e musical i nos tin Jadrick Cruz ku ta e lider di banda ku ta e Colegio Band, e bunita samenwerking aki ku nos por hasi tambe pa nos musikonan di futuro. Y aki rato den internacional, cinco integrante di El Tren de Aragua ta den man di autoridadnan na Colombia. Y un e cantantenan di One Direction, esta Liam Payne, a fayece di varios trauma y sangramento interno despues di a cay for di un balcon di un hotel na Buenos Aires. Un investigacion inicial a sugeri cu e caida a bin despues di abuso di substancia. Tur esakinan y mas na caminda. Djasabra pa ocho di meidianochi, River Plate ta enfrenta United. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabièrnè di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nashonal. Salud! Salud! Nos mainta! Y den un segmento internacional, Israel ta elimina y confirma e morto di e lider di Hamas, Yahya Sinwar. Ademas, autoridadnan di Colombia a detene cinco integrante di e grupo criminal El Tren de Aragua. Y e ex miembro di banda One Direction, esta Liam Payne, a fayece despues cu a cay for di e di tres piso. di Hotel Casa Sur Palermo na Buenos Aires. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Music fans all around the world are mourning the tragic death of British singer Liam Payne, who died on Wednesday afternoon in Buenos Aires after falling from the window of his hotel. Payne was staying at the Casa Sur Hotel in the popular neighborhood of Palermo in the Argentinian capital when police says he died after falling from the third floor. And within minutes, hundreds of fans rushed to the area to pay their respects with uh, candles, flowers, and tears. I'm very nervous about this this news because I'm a fan of One Direction. Since I was a kid, I went to the concert. I'm from Brazil. I went in to the concert to the concert to I'm nervous, really nervous because it's my idol and I'm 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 shocked. I don't believe this is happening. Payne was in Argentina for uh, the concert of his former bandmate Niall Horan earlier this month. The two pop stars were part of the famed British boy band One Direction, which also included Harry Styles, uh, Zayn Malik and Louis Tomlinson. The band took a break in 2015 and most of its members went on to solo careers, including Payne, who released a single in March. He leaves behind one son, Bear, born in 2017 to his former partner Cheryl Cole. Liam Payne was 31 years old. Policía ha logrado una investigación muy rápida que permitió llegar a estas cinco personas que son responsables de extorsión y que están vinculadas precisamente al llamado tren de Aragua. De esta manera, el alcalde de Bogotá, Carlos Fernando Galán, informó del operativo policial que incluyó ocho allanamientos y permitió este golpe al tren de Aragua. Dos de sus máximos cabecillas en la ciudad fueron apresados. Más de dos años en esta estructura. Alias Bellaco, una vez se capturaron esas líneas medias criminales, que como fue Ratón, Minipexi, Viejo Daniel, él, eh, alias Bellaco, asumió esa responsabilidad. Lo acompañaba alias Francesca, a quien las autoridades acusan de dedicarse a cobrar extorsiones a comerciantes y trabajadoras sexuales, a quienes les exigían más de 30 dólares semanales o atentaban contra sus vidas. Alias Francesca huyó de Bogotá hacia el tapón del Darién. En el tapón del Darién estuvo por varios meses tratando de salir de, de Colombia hacia Estados Unidos pero no fue, le fue posible. Los cinco capturados del tren de Aragua son los presuntos responsables del atentado con una granada el pasado 10 de septiembre en Bogotá, que dejó dos personas muertas y 10 heridos, entre ellos dos policías. Se suman allá 178 capturados por extorsión en Bogotá este año. En el operativo se incautaron 2.200 gramos de estupefacientes, siete celulares, dos armas de fuego y una motocicleta. Israel ha matado a Yahya Sinwar, fuentes anónimas, imágenes extraoficiales, prensa hebrea todo había alertado aquí en la tarde sobre su asesinato, pero no ha sido hasta ahora que el ejército israelí y el ministro de Exteriores Israel Katz lo han confirmado. Sinwar, desde el 6 de agosto, había encarnado el máximo liderazgo de Hamas, asumiendo a la vez un rol militar y político tras el asesinato selectivo israelí de Ismail Haniyeh en julio en Irán. Sin embargo, en el caso de Sinwar, cerebro de las masacres del 7 de octubre en el sur de Israel, el ejército ha confirmado que lo asesinó durante combates de sus tropas de infantería contra milicianos. Según detallan medios israelíes, ayer, miércoles, una patrulla del ejército se topó con un grupo de militantes armados en el sur de la franja de Gaza, en un edificio en Rafah, y abrieron fuego matando a tres, uno de los cuales se parecía a Sinwar. A partir de ahí se tomaron muestras y se realizaron las verificaciones de ADN y de piezas dentales que, como ha confirmado el ejército israelí, confirmaron su identificación. Sin Sinwar, sin Haniyeh, sin tampoco el líder de Hezbollah libanés Hassan Nasrallah, asesinado en Beirut también por Israel, el primer ministro israelí Benjamin Netanyahu habría cumplido a priori parte de sus objetivos militares, pero ahora surgen todas las preguntas sobre cómo seguirá su invasión y bloqueo en Gaza, donde prosigue con sus mortíferos bombardeos y ataques que han matado a más de 42.000 palestinos, y qué ocurrirá con los 97 rehenes que siguen cautivos en Gaza. Sus familias ya han exigido a Netanyahu que aproveche lo que califican de importante logro para alcanzar un acuerdo definitivo de liberación y cese al fuego. Desde Jerusalén, Yanira Gómez Muñoz para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Nos kier a informa nos televidente y tur cu ta sigui nos riba e plataformanan social cu Canal 13 cuminsando pa nuebe or di anochi por wak e Colombian Trade Show cu ta tumando lugar na Centro Deportivo Betico Croes y lo ta den e compleho te cu dia 20 di october. Hopi producto unico y un gran variedad pa escoge, dus aki rato sintonisa Canal 13 pa nuebe or di anochi e Colombian Trade Show. Pasa un feliz anochi, te mañan cu Dios ke.